Салам алейкум, шеф. ХӀокху хӀара военнослужащий ву аьлла. ХӀара волчу метте даьхкинера тхо. ХӀара тхо догӀуш ду аьлла, хиъ шайн йолам шен ваӀа а тесна, форме кхега. ТӀетаӀийна хӀо, хӀорш иштта хьалхара уьдуш, тхо кхарна тӀаьхьадевлла лелаш. Дала мукъ лахь, хӀорш чекхйоллалц, чекхйолур ю-кх вай, Дала мукъ лахь. Ахмат, сила, Аллаху акбар.